велікапосным набажэнстве. І сапраўды яно і час пакаяння, але і час радасці, радасці таго, што маем надзею штосьці змяніць у сваім жыцці. І калі вот так уважліва паслухаць канон, які мы чытаем, то тут менавіта пра гэта, пра тое, што мы павінны і што мы можам, і што чакае ад нас Бог, якіх змяненняў. І дапамажы нам, Божа, не застацца напрыканцы паста такімі, як мы зараз, а стаць лепшымі. Амінь. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Дабраславёны Бог наш, заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Слава Табе, Божа наш, слава Табе, Уладару Нябесны, Суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш, скарб дабра і жыцця падаўча. Прыйдзі і пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добры душы нашы. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Усесвятая Тройца, сжалься над нами, Господи, очисти грехи наши, Уладару даруй бесчинствы наши, святы наведай, оздорови немочи наши, деля Твоего имя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Ойча наш, які ёсць у небе, да свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Уладару нашему Богу, придите, поклонимся и припадем до Христа, Уладара нашего и Бога. Придите, поклонимся и припадем до самого Христа, Уладара и Бога нашего. Божа, ратуй мяне, Божа, прыйдзі хутчэй на дапамогу мне, хай будуць пасаромлены, хай чырванеюць тыя, што робяць засаду на мяне, хай адступяць з сорамам тыя, што цешацца з майго няшчасця, хай адступяць пакрытыя ганьбою тыя, што кажуць, але так яму і трэба. Хай радуюцца і цешацца ў табе усе, што цябе шукаюць, і кажуць заўсёды, хай уславіцца Госпад. Тыя, што жадаюць тваёй дапамогі, я ж бедны і няшчасны, Божа, прыйдзі да мяне з дапамогаю. Ты мая дапамога і маё вызваленне, Госпадзе, не пазніся. Памочнік і апякун мой стаўся маім збаўленнем, Ён Бог мой, я слаўлю Яго, Бог айцоў маіх, і я ўзвялічваю Яго, бо Ён уславіўся. Памілуй мя, Божа, памілуй мя. З чаго мне пачаць аплакваць учынкі майго грэшнага жыцця? Як пачну, Хрысце, мой цяперашні плач, але Ты ў міласэрнасці Тваёй дай мне прабачэнне грахоў. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Хадзі, няшчасная душа мая, разам з целам тваім да Творцы ўсяго. Спавядайся Яму, стрымайся ад ранейшай бяздумнасці і прынясі Богу слёзы каяння. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я дараўнаў першастворанаму Адаму у правінах, за грахі мае быў адлучаны ад Бога і пазбаўлены. Асалодаў вечнага валадарства. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Гора мне, бедная душа мая, як падобная ты да першае Евы, ты глянула пагана і была параненая, дакранулася да дрэва і ў дзёрзкасці тваёй пакаштавала забароненага плоду. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Нячыстыя думкі паказваюць майму розуму, быццам Еве, салодкія рэчы, але як толькі пакаштую іх, знаходжу іх поўнымі горычы. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Адам справядліва выгнаны з раю, калі ён зламаў адзін з загадаў тваіх, Збаўца, якія цярпенні чакаюць мяне, які няспынна адкідаю твае словы жыцця. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Спрадвечная адзінасутная Тройца, праслаўленая ў еднасці, здымі з мяне невыносны цяжар грахоў і ў міласэрнасці Тваёй пашлі мне расчуленасць і слёзы. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Багародзіца, надзея і абаронца тых, што Цябе праслаўляюць, вызваль мяне ад цяжкіх грахоў, як чыстая ўладарка, прымі маё каянне. Слухай, неба, буду гаварыць і ўслаўляць Хрыста, што ад Дзевы ў целе прыйшоў. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Слухай, бо небо, і возвіщу, земле, почуй голос того, хто кається перед Богом і прославляє Його. Божа, памілуй мяне. Почуй мене, Спасе, зглянься милостивим твоїм оком і прийми мою сповідь зворушену. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Згрішив я, Господи, більше за всіх один згрішив перед Тобою, але як благий змилуйся, Спасе, над Твоїм творінням. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Відображуючи потворність моїх пристрастей, спотворив я красу духовну пожадливими бажаннями. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. У бурі зла потопаю я, милосердний Господи, але як Петрові простягни мені руку. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Як блудниці я приношу сльози, очисти мене, Спасе, Твоїм милосердям усещедрим. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Поганяю за асалодамі, я паганіў красу душы маёй і спапяліў мой Памілуй мяне, розум. Божа, памілуй мяне. Першую вопратку, якую выткаў мне Творца, я разарваў, і цяпер ляжу голы. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Поўны сораму я апрануты ў лахманы, вытканыя для мяне ворагам, спакушальнікам. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Як блудніца, заліваюся слязьмі, змілуйся нада мною, міласэрны Госпадзе, і ачысці мяне ад грахоў. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я глянуў на красу дрэва і спакусіўся розумам, і з таго часу ляжу голы. І пасаромлены. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Распусныя пажаданні аралі на хрыбце маім і пакінулі на ім агідныя барозны. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Няствораная, беспачатная Тройца, нераздзельная еднасць, прымі мяне, які каюся, і збаў мяне грэшнага, бо я твор Твой, не адкінь мяне, але змілуйся нада мною і збаў мяне ад агнявога прысуду. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Прэчыстая Багародыца Дзіва, єдина всехвальная, молися ревно, щоб спастися нам. На непохиснай скале запаветаў Тваіх, Хрысце, умацуй царкву Тваю. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Душа мая, Гасподзь паслаў некалі з неба агонь і спаліў зямлю садомскую. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Як Лот, спяшайся на гару, душа мая, і ўцякай усіх гор, пакуль не позна. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Уцякай, душа мая, ад полымя, уцякай ад садомскага пажару і ад Божага знішчальнага агню. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Прызнаюся Табе, Збаўца, зграшыў я, зграшыў перад Табою, але Ты ў добрасардэчнасці Тваёй прабач і адпусці мне. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я адзін зграшыў перад Табою, зграшыў больш за іншых людзей. Не адкінь мяне, Хрысце, Збаўца Памілуй мой. мяне, Божа, памілуй мяне. Ты, пастыр добры, знайдзі мяне, заблудную авечку, і не адвярні вачэй Тваіх ад мяне. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Ты єси солодкий Ісусе, Ти єси створитель мій, Тобою спаси мій, оправдаюся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Єдиний у Тройці Боже, спаси нас від омани, спокуси та небезпеки. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Радуйся, Боговмістиме лоно, радуйся, престоле Господній, радуйся, мати життя нашого. Прарок пачуў аб Тваім прыйсці, Госпадзе, як Ты маеш нарадзіцца ад дзевы і явіцца людзям. І ён сумеўся і ўсклікнуў: «Я пачуў аб Табе і жахнуўся. Слава сіле Тваёй, Госпадзе. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Не забудзь твораў Тваіх, праведны суддзя, не адкінь тых, каму Ты даў існаванне. Я адзін і зграшыў больш за іншых, але Ты, чалавекалюбча, як уладар усіх, прабач грахі мае. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Канец ужо блізка, а ты, душа мая, не дбаеш і не рыхтуешся. Час кароткі, устань, суддзя ўжо ля дзвярэй. Жыццё мінае, як сон, як кветка польная. Чаго ж мы дарэмна мітусімся? Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Прачніся, душа мая, здай справу з учынкаў тваіх, хай яны будуць перад вачамі тваімі, хай кроплі слёзаў цякуць уніз. Прызнайся шчыра да сваіх учынкаў і думак Хрысту, каб быць. Апраўдана. Ад усяго сэрца ўсклікнуў я ўсядобраму Богу, і Ён пачуў мой голас з глыбіні апраметнай і вызваліў жыццё маё ад тленнасці. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Слёзы вачэй маіх і ўздыханне з глыбіні душы прыношу, Збаўца, і ад сэрца ўсклікаю: Божа, зграшыў я, ачысці мяне. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Адхілілася ты, душа мая, ад Госпада твайго, як Дафан і Авірон, але ад усяго сэрца кліч: пашкадуй мяне, каб бездань зямная не праглынула цябе. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Як раз'юшаны бык, ты, душа мая, сталася падобнай да Ефрэма, як алень ад сецяў, так і ты збаўляй жыццё сваё, акрыліўшыся дзеяннем і духоўным сузіраннем. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Рука Майсеева хай будзе нам умацаваннем, душа мая, як доказ, што Бог можа пракажонага ачысціць і зрабіць чыстым, як снег. Дык не зневервайся, хоць ты і пракажоная. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Я неподільна, єдиносущна одиниця і ділима у трьох особах Тройця. Про це свідчить Отець, Син і Дух Божественний. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Лоно Твоє родило нам Бога, що взяв на себе нашу подобу, Його, як Творця всіх, моли, Богородице, молитвами Твоїми, щоб нам оправдатися. Душа моя, устань, чаго спіш? Канец ужо блізка. Пара табе ўстрывожыцца. Устань, каб пашкадаваў цябе Хрыстос, Бог твой, што ўсюды прысутны і ўсё напаўняе. Зграшылі мы, беззаконнічалі, рабілі зло прад Табою, не захавалі запаветаў Тваіх і не паступалі так, як Ты нам загадаў, але Ты не адкінь нас зусім, Божа айцоў нашых. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я зграшыў, бяспраўнічаў, не выконваў загадаў Тваіх, у грахах нарадзіўся і да ранаў дадаў струпы сабе, але ў міласэрнасці Тваёй змілуйся нада мною, Божа айцоў нашых. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Тайніцы сэрца майго я адкрыў Табе, суддзі майму, глянь на маё прыніжэнне і на сум мой, учыні мне сёння суд і змілуйся нада мною у добрасардэчнасці Тваёй, Божа айцоў нашых. Памілуй мя, Божа, памілуй мяне. Некалі Саул загубіў аслоў бацькі свайго, і калі ён шукаў іх, неспадзявана быў абвешчаны царом: «Глядзі, душа, не забывай пра сябе і не аддай перавагі жывёльным пажаданням над валадарствам Хрыстовым». Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Бога айцец Давід падвойна зграшыў, параніўшы сябе стралою блуду і кап'ём забойства. Але ты, душа мая, яшчэ больш грэшная за яго, бо нахілы твае горшыя за ўсе грэшныя учынкі. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Давід учыніў два грахі, дадаўшы забойства да блуду, але адразу шчыра пакаяўся. Ты ж, душа мая, зрабіла горшыя грахі, але яшчэ не пакаялася перад Богам. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Давид колись зобразив пісню, що гріхи його викривала, і нею благав до Бога: «Помилуй мене, перед тобою єдиним згрішив, Богом усіх, ти сам очисти мене». Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Тройце проста, нероздільна, єдиносушна, одинице святая, Тебе величаємо, Бога Тройцю, як світило і світло, одне святе і тре святі, а ти, душе, співай, прославляючи Богу всіх життю і життям. Тепер і завсюди і на віки веков. Оспівуємо Тебе, благословимо Тебе, поклоняємося Тобі, Богомати, бо Ти з нероздільної Тройці Христа Бога породила і сама нам, сущим на землі, відкрила небесне. Того, кому небесные хоры отдают хвалу, и перед кем дрожат серафимы, хай усё живое створение славить, благословляє і возвеличиває праз усе веки. Помилуй мяне, Божа, помилуй мяне. Зграшыў я, Збаўца, змілуйся нада мною, абудзі розум мой і навярні мяне, прымі мяне ў каянні і пашкадуй мяне, які клічу. Зграшыў я перад табою, змілуйся нада мною. Помилуй мяне, Божа, помилуй мяне. Ілля сеў на калясніцу дабрадзейнасці і быў узнесены да неба вышэй за ўсё зямное. Думай, душа мая, пра ягоны ўзыход. Помилуй мяне, Божа, помилуй мяне. Елісей некалі атрымаў плашч Ільі і прыняў падвойную ласку ад Бога. Ты ж, душа мая, не атрымала ўдзелу ў гэтай ласцы з прычыны непаўстрыманасці. Помилуй мяне, Божа, помилуй мяне. Плашчом Іллі Єлісей раздзяліў воды Ярдану. Ты ж, душа мая, не маеш часткі ў гэтай ласцы з прычыны непаўстрыманасці. Помилуй мяне, Божа, помилуй мяне. Некалі жанчына сунамітка з радасцю прыняла праведнага прарока. Ты ж, душа мая, не прыняла ў дом свой ні чужынца, ні падарожнага. Дзеля гэтага будзеш выкінутая з плачам з вясельнага хораму. Помилуй мяне, Божа, помилуй мяне. Няшчасная душа мая, Ты заўсёды пераймала разбэшчаны розум Гехазія, адкінь хоць у старасці ягонае срэбралюбства, уцякай ад пякельнага агню, адвярніся ад паганых учынкаў тваіх. Благаслаўляем Айца і Сына і Святога Духа. Спрадвечны Ойча, Сыне суспрадвечны, Уцяшыцелю добры, Духу ісціны, Ойча Слова Божага, Слова спрадвечнага Айца, Духу жывы і творчы, Тройца адзіная, змілуйся нада мною. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Быццам з пурпуры духоўная вопратка Эмануэля, цела ягонае, была вытканая ва ўлонні Тваім, Дзева чыстая, дзеля гэтага шануем Цябе, як існую Багародзіцу. Невыказнае нараджэнне, бяссемя зачацце, нятленны плод маці беззаганнае, што мужа не знала. Божае нараджэнне аднаўляе прыроду, дзеля гэтага ўсе пакаленні Цябе, як Бога нявесту і маці звялічваюць. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Розум струпам стаў, цела хворае, дух не дамагае, слова траціць сілу, жыццё замірае, канец ужо блізка. Што будзеш рабіць, няшчасная душа мая, калі суддзя прыйдзе судзіць учынкі твае? Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Я прывёў табе, душа мая, сказ Маісея пра стварэнне свету і ўсе вядомыя пісанні пра праведнікаў і неправедных, але ты зграшыла перад Богам і стала пераймальніцаю апошніх, а не першых. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Закон утратив силу і Євангеліє змарноване, ти знехетувала усе Писання, пророки і праведне слово без сили, рани твої, о душе, помножились, нема бо такого лікаря, який зцілив би тебе. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Щоб зворушити тебе, душе, приведу тобі приклади з нового Писання. Отож, наслідуй праведних і цурайся неправедних, умилостив Христа молитвами, постом, чистотою і говінням. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Коли Христос став людиною, то призвав до покаяння блудниць і розбійників. Покайся і ти, моя душе, бо двері у царство відчинені, і перед тобою вже фарисеї, митарі та прелюбники, що каються. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Христос стаўся чалавекам і удзельнікам цела майго. Ён добравольна споўніў усё, належнае людской прыродзе апроч граху, і паказаў табе, душа, спагадлівасць сваю. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Христос збавіў мудрацоў, паклікаў пастухоў, мноства немаўлятаў явіў мучанікамі, старцаў і удоваў праславіў, але ты, душа, не пераймала іхніх дзеянняў і жыцця, дык гора табе, калі прыйдзеш на суд. Памілуй мяне, Божа, памілуй мяне. Христос пасціўся 40 дзён у пустыне і ўрэшце адчуў голад, як чалавек. Не лянуйся, душа мая, калі вораг прычэпіцца да цябе, але малітваю і пастом адганяй яго. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Пяём хвалу Тваю, Тройца адзінасутная, еднасць у трох асобах, славім Айца, Узвялічваем Сына, пакланяемся Духу, адзіная сутнасць, сапраўдны Бог, жыццё і жывы, улада бясконцая. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Апякуйся краінай Тваёй, усячыстая Маці Божая, Табою хай яна умацоўваецца ў веры, перамагае усялякія нягоды і спакусы і пануе над страсцямі. Святы Ойча Андрэю, малі Бога за нас. Тройчы благаслаўлёны Ойча Андрэю, пастыру крыцкі, не пераставай маліцца за нас, якія славім Цябе, каб нам, якія шануем памяць Тваю, вызваліцца ад бедаў і суму, ад тленнасці і бязлікіх грахоў. Невыказнае нараджэнне, без семя зачацце, нятленны плод маці беззаганнае, што мужа не знала. Божае нараджэнне аднаўляе прыроду, дзеля гэтага ўсе пакаленні Цябе, як Бога нявесту і маці, узвялічваюць. Калі паклічу Цябе, выслухай мяне, Божа мой справядлівы, Ты ўзняў мяне, калі я быў прыгнечаны, змілуйся нада мною і пачуй малітву маю, дакуль сэрцы вашы, сыны людскія, будуць ацяжэлымі. Чаму любіце пустое і шукаеце няпраўду? Ведайце, дзіву годным робіць Гасподзь святога свайго. Гасподзь пачуе мяне, калі буду клікаць Яго. Дрыжыце і пакіньце грашыць, разважайце ў сэрцах вашых, на ложах вашых і маўчыце. Прынясіце належныя ахвяры і спадзявайцеся на Госпада. Многія кажуць: «Хто нам пакажа шчасце?» Госпадзе, Ты прасвятліў нас ззяннем твару Твайго. Ты напоўніў сэрца маё радасцю, большаю за радасць тых, каму ўрадзіла ўдосталь пшаніцы і віна. Як толькі лягу, спакойна засынаю, бо Ты адзіны, Госпадзе, ахоўваеш мяне бяспечным. Не дакарай мяне, Госпадзе, у гневе Тваім і не карай у Тваім абурэнні. Змілуйся нада мною, бо я знямог, ацалі мяне, бо косці мае трасуцца. Душа мая вельмі ўстрывожаная, Ты ж, Госпадзе, дакуль? Вярніся, Госпадзе, выратуй душу маю, у міласэрнасці Тваёй збаў мяне, бо хто ж пасля смерці Цябе згадае? І ў краіне мёртвых хто Цябе хваліць будзе? Знямогся я ад стогну майго, штоночы ложак мой мокры ад слёзаў. Ад суму ў вачох маіх цямнее, пастарэў я з-за ворагаў маіх. Адыдзіце ад мяне ўсе, што чыніце благое, бо Гасподзь пачуў голас плачу майго. Гасподзь пачуў просьбы мае, малітву маю прыняў. Хай усіх ворагаў маіх пакрые сорам і страх вялікі, і пасаромленыя хай хутка адыдуць. Як доўга, Госпадзе, ці ж забудзешся на мяне зусім, дакуль хаваць перада мною будзеш твар Твой, дакуль сум буду насіць у душы маёй, і жаль штодня ў сэрцы маім, дакуль вораг мой будзе ўзносіцца нада мною? Глянь на мяне і пачуй мяне, Госпадзе, Божа мой, прасвятлі вочы мае, каб мне не заснуць смерцю, каб вораг не казаў: «Я перамог», каб не цешыліся з упадку майго праціўнікі мае, бо я ж спадзяваюся на міласэрнасць Тваю. Хай сэрца маё ўзрадуецца збаўленнем Тваім, хай заспяваю Госпаду, які дабро мне ўчыніў. Госпадзе, да Цябе прыбягаю, не дай мне пасаромецца ніколі. Вызваль мяне ў справядлівасці Тваёй, прыхілі вуха Тваё да мяне, збаў мяне хутчэй. Будзь для мяне скалой абароннай і моцнай крэпасцю, дзе мне знайсці ратунак, бо Ты мая скала і крэпасць, дзеля імя Твайго вядзі мяне і кіруй мною. Ты выведзеш мяне з сеці, якую на мяне паставілі, бо Ты мой надзейны прытулак. У рукі Твае аддаю дух мой, Ты ж вызваліш мяне, Госпадзе, Божа верны. Ты ненавідзіш тых, што шануюць нікчэмных ідалаў, я ж спадзяюся на Госпада. Буду радавацца і цешыцца з міласэрнасці Тваёй, бо Ты глянуў на гора маё, адняў ад душы маёй сум. Ты не аддаў мяне ў рукі непрыяцеля, але паставіў ногі мае на месцы прасторным. Змілуйся нада мною, Госпадзе, бо я ў бядзе. Ад суму саслаблі вочы мае, душа мая і нутро маё. Жыццё маё суцэльны стогн, ад суму саслабла сіла мая, і косці мае высахлі. Я стаў пасмешышчам. для ўсіх ворагаў маіх, ганьбаю для суседзяў, страхоццем для знаёмых. Хто мяне ўбачыць вонка, уцякае ад мяне, забыты, выкінуты з сэрца, быццам мёртвы, я стаўся, як разбіты посуд, бо я чуў шэпты многіх навокал, страх адусюль пагражае. Тыя, што зышліся разам супраць мяне, збіраліся адабраць мне жыццё. Я спадзяюся на Цябе, Госпадзе, і кажу: Ты Бог мой, у руках Тваіх лёс мой, вызвалі мяне з рук ворагаў і тых, што пераследуюць мяне. Прасвятлі святлом твару Твайго слугу Твайго, збаў мяне ў міласэрнасці Тваёй. Госпадзе, не дай мне пасаромецца, бо я клікаў Цябе, няхай нязбожныя пакрыюцца сорамам, няхай моўчкі зыдуць у апраметную, хай нямымі стануць пыхлівыя вусны, што з пагардою нахабна абмаўляюць праведнага. Як вялікая дабрыня Твая, Госпадзе, што Ты збярог для тых, хто баіцца Цябе, якую ўяўляеш тым, хто да Цябе прыбягае на вачох у людзей. Ты ахоўваеш іх у ценю твару Твайго ад намоваў людскіх, у шатры хаваеш іх ад языкоў звадлівых. Алілуя, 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 слава Табе, Божа, алілуя, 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 слава Табе, Божа, алілуя, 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 слава Табе, Божа. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. З намі Бог, зразумейце, народы, і скарыцеся, бо з намі Бог. Пачуйце гэта ўсё аж да канцоў зямлі, бо з намі Бог. Магутныя, карыцеся, бо з намі Бог. Калі і ў сілу ўбярэцеся, пераможаныя будзеце, бо з намі Бог. Задумы, якія вы задумалі, Гасподзь аберне ў нішто, бо з намі Бог. І словы, якія вы сказалі, не здзейсняцца, бо з намі Бог. Страху вашага мы не адчуваем і трывожымся, бо з намі Бог. Госпада Бога нашага будзем славіць, і той будзе ў страх, бо з намі Бог. Калі на Яго спадзявацца буду, Ён будзе мне асвячэннем, бо з намі Бог. Буду спадзявацца на Яго, і Ён збавіць мяне, бо з намі Бог. Вось я і дзеці, якіх Бог мне даў, бо з намі Бог. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, з намі Бог. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў, амін, з намі Бог. З намі Бог, зразумейце, народы, і скарыцеся, бо з намі Бог. Дзень пражыўшы, дзякую Табе, Госпадзе, і прашу, дай мне, Збаўца, правесці вечар і ноч без граху, і збаў мяне. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Дзень пражыўшы, слаўлю Цябе, Уладару, і прашу, дай мне, Збаўца, правесці вечар і ноч без пакусаў, і збаў мяне. І цяпер і заўсёды, і на векі вякоў, амінь. Дзень пражыўшы, слаўлю Цябе, святы, і прашу, дай мне, Збаўца, правесці вечар і ноч без подступу, і збаў мяне. Бесцялесныя херувімы несціханымі песнямі Цябе праслаўляюць, шасцікрылыя серафімы нястомнымі галасамі Цябе славяць, усе хоры анёлаў тройчы святымі песнямі Цябе выхваляюць, бо Ты, Айцец, перш за ўсё і маеш спрадвечнага Сына, і нясеш роўнага Духу жыцця, яўляючы непадзельную Троіцу. Найсвяцейшая Дзева, Маці Божая, сведкі і слугі Слова, прарокаў і мучанікаў грамада, якія маеце несмяротнае жыццё, маліцеся шчыра, каб усе мы, што ў бедах, вызваліліся ад аблуды злога і спявалі анёльскую песню. Святы, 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 Тройчы святы Госпадзе, змілуйся над намі, амін. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога ісціннага ад Бога ісціннага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс. І ўцялесніўся ад Духа Святога, і Дзевы Марыі, і стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы, і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца, і ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, і якога славім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Усесвятая Уладарка наша Багародзіца, молі Бога за нас грэшных. Усесвятая Уладарка наша Багародзіца, молі Бога за нас грэшных. Святы Яне, прароча, прадвесніку і хрысціцелю Госпада нашага Ісуса Хрыста, молі за нас грэшных. Святы Яне, прароча, прадвесніку і хрысціцелю Госпада нашага Ісуса Хрыста, молі за нас грэшных. Святыя слаўныя апосталы, прарокі і мучанікі, і ўсе святыя, моліце Бога за нас грэшных. Святыя слаўныя апосталы, прарокі і мучанікі, і ўсе святыя, моліце Бога за нас грэшных. Святы, святы, прападобны, Ойча Лявонцій, Архімандрыту Віленскі, свяціцелю Кірыла Тураўскі, святая прападобная Ефрасіння Полацкая, і ўсе святыя заступнікі нашыя, моліце Бога за нас грэшных. Святы прападобны Лявонцій, святы Кірыла Тураўскі, святая Ефрасіння і ўсе святыя заступнікі беларускага народу, моліце Бога за нас грэшных. Святыя віленскія мучанікі Антоній, Яній, Еўстафій, моліце Бога за нас грэшных. Святыя віленскія мучанікі Антоній, Яній, Еўстафій, моліце Бога за нас грэшных. Божая сіла пачэснага Нязломная боская і жыватворчага крыжа, не пакідай нас грэшных. Божа, ачысці нас грэшных. Божа, ачысці нас грэшных. Божа, ачысці нас грэшных і памілуй нас. Божа, ачысці нас грэшных і памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Прасвятая Тройца, памілуй нас, Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, прабач беззаконні нашы, святы, наведай, ацалі немачы нашы, дзеля імя Твайго. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, даруй нам правіны нашы, якія мы даруем вінаватым нам. Не вядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога, бо Тваё ёсць валадарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прасвятлі вочы мае, Хрысце Божа, каб я не заснуў смяротным сном, і каб не сказаў вораг мой: «Я перамог яго». Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Божа, будзь абаронцам душы маёй, бо я хаджу сярод сецяў многіх. Вызвалі мяне і збаў мяне, добры, у чалавекалюбстве Тваім. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Не маем смеласці з прычыны шматлікасці нашых грахоў, але Ты, Багародзіца Дзева, молі таго, хто нарадзіўся ад Цябе. Многа можа малітва Маці да міласэрнасці Уладара, не пагардзі просьбамі грэшных. Усячыстая, бо міласэрны і здольны нас збавіць той, хто захацеў добравольна пацярпець за нас. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, 12 Госпадзе, раз. Памілуй, Госпадзе, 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 памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем імем Гасподнім, дабраславі, Ойча. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, памілуй нас. Амінь. Госпадзе, Госпадзе, Ты захаваў нас ад усялякай стралы, што ляцела на нас у дзень. Захавай нас і ўночы ад усякай злой прыгоды. Прымі нашу вячэрнюю ахвяру, уздыманне рук нашых, і зрабі нас годнымі пражыць без граху начную пару, без пакусы ад злога. І вызвалі нас ад усякай трывогі і страху, што прыходзяць ад д'ябла. Дай душам нашым пакаянне і думкам нашым памяць пра іспыт на страшным і праведным судзе Тваім. Умацуй у страху Тваім целы нашыя і ўмярцві нашыя цялесныя пажаданні, каб у часе сну мы ў спакоі прасвятліліся, разважаючы над Тваімі запаветамі. Аддалі ад нас сны нягодныя і шкодныя пажаданні, уздымі нас у час малітвы ўзмоцненымі ў веры і ў разуменні запаветаў Тваіх. Ты ласкаю і міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой усесвяты добры жыццядайны Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу, прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага Бога. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Змілуйся нада мною, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, паводле мноства дабротаў Тваіх адымі беззаконне маё, асабліва абмый мяне з віны маёй і ад грахоў маіх ачысці мяне, бо беззаконне маё я знаю, грэх мой заўжды перада мною. Табе адзінаму я зграшыў і зло перад Табою ўчыніў. Ты ж справядлівы ў Тваім прыгаворы і правы ў судзе Тваім. Вось я быў зачаты ў беззаконні, і ў граху нарадзіла мяне маці мая. Але Ты, які любіш шчырасць сэрца, паказаў мне глыбіню і тайны мудрасці Тваёй. Акрапі мяне гісопам і ачышчуся, абмый мяне і стану бялейшым за снег. Дай мне пачуць голас радасці і вяселля, хай узрадуюцца ўпакораныя косці. Адвярні твар Твой ад мноства бясчынстваў і ачысці мяне ад усіх грахоў маіх. Сэрца чыстае ствары ўва мне, Божа, і дух правы абнаві ўнутры маім. Не адкінь мяне ад Твайго аблічча, і Духа Твайго Святога не адымі ад мяне. Вярні мне радасць Твайго збаўлення і ўмацуй ува мне дух ахвярнасці. Буду навучаць грэшнікаў шляхоў Тваім, і грэшнікі зноў вернуцца да Цябе. Вызвалі мяне ад крыві пралітай, Божа, Божа майго збаўлення. Хай язык мой у радасці славіць Тваю справядлівасць. Адчыні мае вусны, Госпадзе, і вусны мае пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Калі б Ты захацеў ахвяры, я даў бы яе на целапаленні, аднак Ты не глядзіш прыхільна ахвяру Богу. Дух скрушлівы, сэрцам пакорным і поўным скрухі, Ты, Божа, не пагардзіш. Пакажы, Госпадзе, з ласкі Тваёй спагаду Сіёну, хай муры Іерусаліму будуць зноў узнесеныя. Тады глянеш прыхільна на правыя ахвяры, дары і целапаленні. Тады ускладуць на ахвярнік Твой цяльцоў. Госпадзе, пачуй малітву маю, хай крык мой дойдзе да Цябе. Не адвярні твару Твайго ад мяне ў дзень патрэбы, пачуй мяне, у дзень, калі паклічу Цябе, пачуй мяне хутка. Бо дні мае мінаюць, быццам дым, косці мае гараць, як у агні. Падобна скошанай траве высахла сэрца маё, і я забываю есці хлеб мой. Ад вялікага стогну косці мае прысохлі да скуры, і я зрабіўся падобны да птушкі пустэльнай, стаў быццам сава на руінах. Не сплю і стогну, быццам самотная птушка на страсе. Увесь дзень ворагі мае зневажаюць мяне, і тыя, што паўсталі супраць мяне, праклінаюць імем маім. Вось я ем попел, быццам хлеб, і напой мой мяшаю са слязьмі з-за гневу і абурэння Твайго, бо, узняўшы мяне, Ты кінуў мяне вобзем. Дні мае быццам дзень доўжацца, і сам я, як трава, вяну. Ты ж, Госпадзе, прабываеш вечна, і памяць Твая з пакалення ў пакаленне. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Прасвятая Тройца, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прасвятая Тройца, памілуй нас, Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, прабач беззаконні нашы, Святы, наведай і ацалі немачы нашы дзеля імя Твайго. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе ўладарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам, і не вядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога, бо Тваё ёсць валадарства, і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Жалься над намі, Госпадзе, жалься над намі, не могучы даць ніякага адказу, мы грэшныя, вось гэтую малітву Табе, Уладару нашаму, прыносім, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Госпадзе, жалься над намі, мы на Цябе спадзяемся, не гневайся на нас вельмі, не будзь памятлівы нашых бясчынстваў, але глянь міласціва на нас і выбаў нас ад ворагаў нашых, бо Ты Бог наш, і мы людзі Твае, і творы рук Тваіх, імя Тваё клічам. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Змілавання дзверы адчыні нам, благаслаўлёная Багародзіца, хай мы, якія спадзяемся на Цябе, не згінем, але выбавімся Табою ад бедаў, бо Ты збаўленне роду хрысціянскага. Госпадзе, памілуй, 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 Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем. Імем Гасподнім благаславі, Ойча. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, памілуй нас. Амінь. Уладару Божа, Ойча ўсемагутны, Госпадзе, Сыне адзінародны і Святы Духу, адзінае боства, адзіная сіла, змілуйся нада мною грэшным і ў ведамы Табе спосаб збаў мяне, недастойнага слугу Твайго, бо Ты благаслаўлёны на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу, прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага Бога. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Божа, ратуй мяне, Божа, прыйдзі хутчэй на дапамогу мне. Хай будуць пасаромлены, хай чырванеюць тыя, што робяць засаду на маё жыццё. Хай адступяць з сорамам тыя, што цешацца з майго няшчасця. Хай адступяць пакрытыя ганьбаю тыя, што кажуць: «Ага, так яму і трэба». Хай радуюцца і цешацца ў табе ўсе, што цябе шукаюць, і кажуць заўсёды: «Хай уславіцца Гасподзь», тыя, што жадаюць тваёй дапамогі. Я ж бедны і няшчасны, Божа, прыйдзі да мяне з дапамогаю. Ты мая помач і мой вызваліцель, Госпадзе, не спазніся. Пачуй, Госпадзе, малітву маю, у вернасці Тваёй прыхілі вуха Тваё да малення майго, выслухай мяне ў Тваёй справядлівасці і не судзіся са слугой Тваім, бо ніхто з жывых не апраўдаецца перад Табою. Бо вораг пераследуе душу маю, жыццё маё топча ў зямлю, у цемры патапіў мяне, быццам памерлага. Дух мой млее ўва мне, і сэрца маё поўнае жаху. Успамінаю даўнія дні, разважаю над усімі ўчынкамі Тваімі, і над творамі рук Тваіх задумваюся, да Цябе працягваю рукі мае, душа мая, быццам высахлая зямля, прагне Цябе. Выслухай мяне хутчэй, Госпадзе, бо дух мой знемагае, не хавай твару Твайго ад мяне, каб мне не стацца падобным да тых, што зыходзяць у магілу. Дай мне хутка адчуць ласку Тваю, бо на Цябе спадзяюся, пакажы мне шлях, па якім мне трэба ісці, бо да Цябе ўзношу душу маю. Збаў мяне, Госпадзе, ад ворагаў Тваіх, бо да Цябе прыбягаю, навучы мяне чыніць волю Тваю, бо Ты Бог мой. Хай добры дух Твой вядзе мяне па правым шляху. Дзеля імя Твайго, Госпадзе, захавай жыццё маё, у дабраце Тваёй выведзі з бяды душу маю. У гневе Тваім знішчы ворагаў маіх і загубі ўсіх, што пераследуюць душу маю, бо я слуга Твой. Выслухай мяне, Госпадзе, у Тваёй справядлівасці, і не судзіся са слугою Тваім. Выслухай мяне, Госпадзе, у Тваёй справядлівасці, і не судзіся са слугою Тваім. Хай добры дух Твой вядзе мяне па правым шляху. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Табе, Божа. Слава на вышынях Богу і на зямлі мір, у людзях добрая воля, хвалім Цябе, дабраслаўляем Цябе, кланяемся Табе, у песнях славім Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай славы Тваёй, Госпадзе, Уладару Нябесны, Божа, Ойча Усемагутны, Госпадзе, Сыне Адзінародны Ісусе Хрысце і Святы Духу, Госпадзе Божа, Ягня Божае, Сыне Айца, што ўзяў на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Ты, што ўзяў на сябе грахі свету, прымі малітву нашу, што сядзіш па правую руку Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты адзіны святы, Ты адзіны Гасподзь Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Буду штоночы дабраслаўляць Цябе і хваліць імя Тваё да веку і на век вякоў. Госпадзе, Ты быў нам прыстанішчам з роду ў род, я сказаў: «Госпадзе, змілуйся нада мною, ацалі душу маю, бо я перад Табою зграшыў». Госпадзе, да Цябе прыходжу, навучы мяне чыніць волю Тваю, бо Ты Бог мой, у Цябе крыніца жыцця, і ў ззянні Тваім убачым святло. Міласэрнасць Твая хай будзе заўжды з тымі, што пазналі Цябе. Дай, Госпадзе, у гэтую ноч захавацца нам без граху. Дабраславёны Ты, Госпадзе, Божа айцоў нашых, і імя Тваё ўсяхвальнае, праслаўленае да веку. Амінь. Хай міласэрнасць Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Дабраславёны Ты, Госпадзе, навучы мяне Тваіх запаветаў. Дабраславёны Ты, Уладару, дай мне зразумець Твае запаветы. Дабраславёны Ты, святы, прасвятлі мяне запаветамі Тваімі. Госпадзе, міласэрнасць Твая да веку, не пагардзі творамі рук Тваіх. Табе належыць хвала, Табе належыць песня, Табе слава належыцца, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Усесвятая Тройца, сжалься над намі, Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы. Святы, наведай і аздараві немачы нашы дзеля Твайго імя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам, і не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, сілаў будзь з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе не маем. Госпадзе сілаў, памілуй нас. Хваліце Госпада ў святых Яго, хваліце Яго ў велічы непахіснай сілы Яго. Госпадзе сілаў, будзь з намі, іншага памочніка ў патрэбе апроч Цябе не маем. Госпадзе сілаў, памілуй нас. Хваліце Яго магутныя ўчынкі Яго, хваліце Яго бязмежнай велічы Яго, хваліце Яго граннем рогу, хваліце Яго на ліры і гуслях, хваліце Яго звонам, бубнам і карагодамі, хваліце Яго на струнах і жалейках, хваліце Яго на цымбалах мілагучных, хваліце Яго на цымбалах галасістых. Усё, што жыве, хай хваліць Госпада, хваліце Госпада ў святых Яго, хваліце Яго ў велічы магутнасці Яго. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, каб не святыя Твае, што моляцца за нас, і каб не дабрыня Твая, што мілуе нас, то як наважыліся бы мы славіць Цябе, Збавіцелю, якога няспынна славяць анёлы? Сэрцазнаўца, змілуйся над душамі нашымі. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Як шмат правінаў маіх, Багародзіца, да Цябе прыбягаю, чыстая, просячы збаўлення, глянь на знясіленую душу маю і малі Сына Твайго і Бога нашага, каб прабачыў мне ўсё, што я зрабіў благога, адзіная дабраславёная. Усесвятая Багародзіца, у жыцці маім не пакідай мяне чалавечаму заступніцтву, але сама заступіся за мяне і змілуйся нада мною. Усю надзею складаю на Цябе, Маці Божая, захавай мяне пад покрывам Тваім. Госпадзе, памілуй, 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 Госпадзе, памілуй. Доўгацярплівы, шматміласэрны, усепагадлівы Хрысце Божа, што ўвесь час і ў кожную хвіліну на небе і на зямлі прымаеш хвалу і пакланенне, любіш праведнікаў і мілуеш грэшнікаў і клічаш усіх да збаўлення абяцаннем дабротаў, якія чакаюць нас. Прымі, Госпадзе, у гэтую хвіліну нашыя малітвы і накіруй жыццё наша да запаветаў Тваіх. Душы нашыя асвяці, целы ачысці, думкі выправі, дай ясны розум. Выбаў нас ад усякага суму, жалю і злосці, ахіні нас сваімі анёламі, каб мы пад іхняй аховаю і кіраўніцтвам маглі дасягнуць еднасці веры і пазнання недаступнае Тваёй славы, бо Ты дабраславёны на векі вякоў. Амін. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Больш годную пашаны за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем. Імем Гасподнім дабраславі, Ойча. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, памілуй нас. Амін. Госпадзе і уладару жыцця майго, духа ляноты, нуды, уладалюбства і марнаслоўя не дай мне. Духа чысціні, пакоры, цярпялівасці і любові дай мне, слузе Твайму. Так, Госпадзе, уладару, дай мне бачыць мае правіны і не асуджаць брата майго, бо дабраславёны Ты на векі вякоў. Амінь. Божа, ачысці нас, грэшных. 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 Божа, ачысці нас, грэшных, і памілуй нас. Госпадзе, і уладару жыцця майго, духа ляноты, нуды, уладалюбства і марнаслоўя не дай мне. Духа чысціні, пакоры, цярпялівасці і любові дай мне, слузе Твайму. Так, Госпадзе, уладару, дай мне бачыць мае правіны і не асуджаць брата майго, бо Ты дабраславёны на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Усесвятая Тройца, зжалься над намі, Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы, святы, наведай і аздараві немачы нашы дзеля Твайго імя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам, і не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, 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 Госпадзе, памілуй. Бязгрэшная, беззаганная, нятленная, усячыстая Дзева, Боганевеста, Уладарка, Тваімі ўсяслаўнымі радзінамі Ты з'яднала Бога Слова з людзьмі і злучыла нашу заняпалую прыроду з нябеснаю прыродаю. Ты адзіная надзея зневераных, памочніца ў напасцях, Хуткая заступніца тых, што прыбягаюць да Цябе, і ўсіх хрысціянаў прыстанішча, не пагардзі мною грэшным, што дрэннымі думкамі, словамі і ўчынкамі зрабіў сябе цалкам нягодным і стаўся нявольнікам пажаданняў, нядбайнасці і ленасці, але як маці чалавекалюбнага Бога, змілуйся чалавекалюбна нада мною грэшным і блудным, і прымі маё маленне, якое прыношу Табе маімі апаганенымі вуснамі, з матчынай смеласцю малі Сына Твайго і нашага Уладара і Госпада, каб Ён, не зважаючы на безліч маіх правінаў, адкрыў мне чалавекалюбную глыбіню сваёй дабрыні, навярнуў да пакаяння і учыніў мяне ахвотным выканаўцам сваіх прыказанняў, як спагадлівая, міласэрная, чалавекалюбная, будзь мне надзейнай заступніцай у цяперашнім жыцці, развядзі непрыяцеляў маіх і накіруй на шлях збаўлення, а ў час адыходу майго будзь ахоўніцай душы маёй і адгані далёка ад яе змрочныя прынады хітрых ворагаў, у страшны ж дзень праведнага суду вызвалі мяне ад вечнай мукі і учыні мяне спадкаемцам невыказнай славы Сына Твайго і Бога нашага, дай мне асягнуць яе з Тваёю дапамогаю, Уладарка мая, Всесвятая Багародзіца, ласкаю чалавекалюбствам адзінароднага Твайго Сына, Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, якому належыць усякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Яго Айцом і Всесвятым добрым жыццядайным Яго Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Дай, Уладару, нам, што рыхтуемся да сну, супакой цела і душы, і захавай нас ад змрочнага сну грахоўнага і ад усякае цёмнае начное асалоды. Суцішы полымя нашых пажаданняў і згасі распаленыя стрэлы хітрага ворага, накіраваныя падступна на нас. Спыні дрэнныя памкненні нашага цела і ўспі ўсякую зямную і цялесную думку. І дай нам, Божа, розум бадзёры, светлыя думкі, сэрца чыстае, сон лёгкі, недаступны для ўсякіх д'ябальскіх мараў, узнімі нас у час малітвы непахіснымі ў Тваіх запаветах і з цвёрдай памяццю пра Твае суды. Дай нам усяночнае ўсхваленне, каб нам пяяць, дабраслаўляць і славіць велічнае і пачэснае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Усяслаўная заўсёды Дзева, Маці Хрыста Бога, занясі нашу малітву да Сына Твайго і Бога нашага, каб Ён збавіў душы нашыя. Надзея мая, Айцец, прыстанішча маё, Сын, ахова мая, Дух Святы, Тройца Святая, слава Табе. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Ойча, благаславі. Уладару міласэрны, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, малітвамі ўсячыстай Уладаркі нашай, Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, сілаю пачэснага жыватворчага крыжа, заступніцтвам святых нябесных сілаў анёльскіх, святога архістратыга Гасподняга Міхаіла і святых анёлаў Божых, ахоўнікаў нашых, малітвамі святога слаўнага прарока, прадвесніка Хрысціцеля Яна, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў Пятра і Паўла і ўсіх святых апосталаў, між святымі айцоў нашых, сусветных вялікіх настаўнікаў і святаначальнікаў Васіля Вялікага, Рыгора Багаслова, Яна Златавуснага, між святымі айца нашага, Мікалая Цудатворца, архіепіскапа Мірлікійскага, святых слаўных і роўных апосталам настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, епіскапа Тураўскага, святой маці нашай Ефрасіні Полацкай, асветніцы Беларусі і ўсіх, святога прападобнага Лявонція Карповіча, архімандрыта Віленскага, святых мучанікаў Антонія і Яна Еўстафія Віленскіх і ўсіх святых літоўскіх, усіх святых беларускіх, святых і праведных багайцоў Якіма і Ганны і ўсіх святых, зрабі прыемнай Табе малітву нашу, дай нам адпушчэнне правінаў нашых, пакрый нас покрывам крылаў Тваіх, адгані ад нас усякага ворага і супраціўніка, зрабі спакойным нашае жыццё, Госпадзе, і змілуйся над намі і над усім светам Тваім, бо Ты добры і чалавекалюбны. Амінь. Благаславіце, айцы святыя, браты і сёстры, і прабачце мне грэшнаму ўсё, чым я зграшыў сёння, і праз усё маё жыццё, словам, учынкам і думкаю, і ўсімі маімі пачуццямі. Хай Бог у міласэрнасці сваёй прабачыць усім нам і змілуецца над намі. Амінь. Памолімся за святога Айца нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея, і за ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, памілуй. За урад, належныя ўлады Літвы і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой гэтае краіны. Госпадзе, памілуй. За Богам сцеражоны беларускі народ, вызваленне і збаўленне яго. Госпадзе, памілуй. За тых, што ненавідзяць і любяць нас, за тых, што спагадаюць і служаць нам, за тых, што загадалі нам, нягодным, маліцца за іх, за вызваленне несправядліва зняволеных, за адсутных братоў і сясцёр нашых, за тых, што падарожнічаюць па моры, на зямлі і ў паветры, за нядужых і хворых. Памолімся і за багаты ўраджай пладоў зямных, і за ўсякую душу праведных хрысціянаў. Успомнім нашых светаначальнікаў, заснавальнікаў і дабрачынцаў, Госпадзе, памілуй. бацькоў нашых і ўсіх айцоў, братоў і сясцёр нашых, што раней адышлі у надзеі ў уваскрасенні жыцця вечнае, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, памілуй. Скажам і за іх. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, змілуйся над намі. Амінь. Дзякую усім вам за малітву. І што мы можам адчуваць нашага звычайнага рытму жыцця да Вялікага посту? Мы можам адчуваць, што гэтыя велікапосныя службы і гэтыя намаганні, яны так неяк парушаюць звычайны лад нашага жыцця, забіраюць час, сілы. І вось мы чытаем гэтыя доўгія малітвы, а душа наша і рвецца, ну, кудысьці у гэтае наше звычайнае жыццё, у нашыя звычайныя справы, у нашу гэтую такую мілую нам місню. І вось адна з задумак тых айцоў, калі яны ўсталявалі гэтыя чыны, гэты чын велікапоснай службы, менавіта ў тым, каб яна, вот гэты час малітвы, стрымліваў нас, стрымліваў. І гэтыя доўгія малітвы нібыта кажуць нам: «Спакойна, не спяшайся, супакойся, пабудзь адзін на адзін з Богом, паслухай сваё сэрца. Не трэба бегчы, не трэба мітусіцца». Вось гэтае замядленне нашага жыцця, нашых пачуццяў, нашых думак у гэтай малітве, яно, канешне, выступае такім моцным дысанансам з тым, што адбываецца вось у нашым звычайным жыцці. І першы час нам цяжка, а потым мы паступова прывыкаем, уваходзім у гэтае русла, і мы адчуем, наколькі нам трэба насамрэч вось нашай душы, нашым пачуццям, нашай істоце, наколькі нам трэба вось гэтая малітоўная цішыня. Наколькі нам патрэбна вось гэтае замядленне нашага жыцця, рытму нашага жыцця. І сёння я рады, што мы мелі такую радасць, такое Божае благаславенне здзейсніць вось гэтую велікапосную службу, прачытаць канон Андрэя Крыцкага, прачытаць павячэр'е. І давайце памятаць, што нам трэба мець тыя гадзіны у нашым жыцці, калі мы нікуды не спяшаемся, калі мы супакойваем усё. што віруе ў нашай душы, і размаўляем з нашым Нябесным Айцом. Амінь. Сёння я асабліва хачу падзякаваць.